Til máls tekur háttvirtur 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ögmundur Jónasson. Hæstvirtur forseti, fyrir rétt rúmu ári skipaði hæstvirtur heilbrigðisráðherra Kristján Þór Júlíusson nýjan forstjóri yfir heilsugæslunni Reykjavík. Mér er sagt að sá maður sé prýðismaður og ágætur læknir. Ekki veit ég hversu góður businessmaður hann er, en hann hefur reynt að hasla sér völl á þeim vettvangi, bæði sem forstjóri í einkareknum heilbrigðisstofnunum í Svíþjóð og sem einn af stofnendum fyrirtæki sem vildi sérhæfa sig í ferðatengdri læknisþjónustu, Nordic Health Pro EHF, árið 2010. Fljótlega eftir að hann var skipaður í embætti þá fór hann að tala mikilvægi þess að innleiða markaðslausnir í heilsugæsluna. Forseti biður hljóð í þingsalnum þó háttvirtur þingmaður sé raddsterkur, þá þarf hann líka hljóð. Hann fór að tala mikilvægi þess að innleiða markaðskvata í heilsugæsluna og að þar þyrfti samkeppniseftirlitið að leika lykilhlutverk. Þarna var samræmt göngulag við hæstvirtan heilbrigðisráðherra Kristján Þór Júlíusson sem í síðustu viku kom fram í ríkissjónvarpinu og hvíslaði því að þjóðinni að einmitt þetta vekti fyrir honum. Peningarnir fylgdu sjúklingnum en þetta er formúla Miltons Friedmans og félaga leiðina til að markaðsvæða heilbrigðiskerfið og menntakerfið. Þetta er ekki alveg nýtt að nálinn á Íslandi. Við þekkjum það úr röntgenþjónustunni til dæmis, þar sem skrúfað var fyrir eða dregið úr fjárveitingu til Landspítalans, hann gat ekki annað eftirspurn og peningarnir fylgdu sjúklingnum upp í Domus Medica sem brátt var betur tækjum búið en Landspítalinn. Þetta er veruleikinn og núna fáum við það svart á hvítu á forsíðu fréttablaðsins að sá aðili sem tjáir sig framtíðarþróun í heilbrigðiskerfinu á Íslandi, hver skildi það vera? Það er forstjóri samkeppniseftirlitsins. Og ég vil vekja athygli þjóðarinnar á einu. Sá er munurinn á framsóknarflokknum núna og í tíð fyrrum ríkisstjórna sjálfstæðisflokks og framsóknarflokks árabilinu 1995 til 2003 að þá hélt hann í við sjálfstæðisflokkin og passaði upp á hann Siv Friðleifsdóttir, Jón Kristjánsson. Þau pössuðu upp á þetta Ingibjörg Pálmadóttir, en núna er allt gefið eftir. Nú á að markaðsvæða og ef Alþingi stoppar þetta ekki, þá beinir þetta til þjóðarinnar. Við verðum að rísa upp gegn áformum sjálfstæðisflokksins að innleiða markaðsviðskipti í heilbrigðisþjónustunni á Íslandi. Við eigum ekki að láta þau komast upp með að eyðileggja íslenska heilbrigðiskerfið.